Oh, iyo. Biaso. Oh, iyo. Iyo. Cuma jam 1, yo, garih 1. Iyo. Jam 2, garih 2. Iyo, iyo. Jam 3, garih 3. Iyo. Nan herannyo kok jam 4 kok garih 4. Saharusnyo. Oh, iyo, yo. Iyo, ah. Ampek garih. Kok garih ampek, iyo. Saharusnyo? Angka 5-nyo 5 Romawi. Iyo. Iyo, batua. Iyo, iyo. Jam 6-nyo batua. Iyo. Kok jam 4-nyo kok garih 4? Oh, iyo, yo, itu keunikanyo. Ah, itulah dia salah satu. Saharusnyo angkonyo angko V juo, yo? Yo. Itu tak taparatian jo urang tu. Oh, iyo, yo, caliak-caliak sanak. Ah, itu caliaklah batua-batua. Oh, iyo. Udah gadang kan lah jam itu nampak. Iyo, iyo. Gadang kan apo gambar tu? Oh, iyo, iyo. Bak tahu lah sanak-sanak tu. Nah, caliaklah. Jam 4, garih 4. Iyo. Bagarih. Saharusnyo kan angko Romawi juo kan. Iyo, iyo. Nah, betul. Itulah unik dah. Iyo, iyo. Makasih doh. Ah, kayak ni dunsanak lah jaleh kan. Ah, nampak tu, ah. Ah, tu, tu. Ampeknyo tu. Ah. Itulah salah satu keunikannyo. Ampeknyo tu ndak garis V iko, tapi garis ciek-ciek, ampek-ampek. Lah dunsanak, selamat malam.